Na·a biap damsaoni damgipinona save ka·a ong·ode, aro biaprangkona jitaha ong·ode, nang·ni voter ID-koba transfer ka·e ra·na nangchongmota. Voter ID-ko transfer ka·ja ong·ode, gital songo vote on·na man·jawa, aro address proof dakeba na·a jakkalna gita man·jawa ne. Voter ID-ko shift ka·ode, gitcham voter ID-ko cancel ka·gen, aro gital voter ID-ko number baksana na·a man·skagen. Iano iako dakna gita na·a mamingchiba i·angna gita nangjawa, na·a noko dongen online-en tarina gita man·aigen, aro unbaksana na·a nang·ni phone-ching tarina man·gen, aro unbaksana na·a apsan dake nang·ni biming, date of birth aro photo-rangko na·a change ka·jolna gitaba man·gen ne. Darang dakchakagri na·a ka·na gita man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko bon·e nibo, unde ma·sigen ne. Unigimin na·simangna detail-o anga video-ko mesokatgen. Unigimin na·simang chakchike nibo, da·ode an·ching joljol video-ko start ka·na. Iako dakna gita na·a ia voter helpline-ko na·a Play Store-niko download ka·e ra·na gita nanggen. Iako download ka·gijaba na·a website-chiba direct i·angna gita nanggen ne. Iako da·ode open ka·atbo. Da·ode ia voter registration gipako click ka·atbo. Ini ja·mande ia minggniko na·simang nikgen ge·gniko. Ia constituency ge·saoni ge·gipinona na·a transfer ka·na am·enga ong·ode ia form 6-ko na·a gapatna gita nanggen. Na·a constituency ge·saonin songkosan na·a change ka·na am·enga ong·ode iako na·a ka·na gita nanggen ne. Na·a assembly constituency ge·saoni ge·gipinona ka·na ong·ode ia form 6-ko indiba na·a assembly-ni ning·on, constituency-ni ning·on songkosan change ka·na am·enga ong·ode form 8-ko click ka·bo ne. Anga da·ode form 6-ko click ka·atgen. Da·ode ini ja·mande iako scroll up ka·enba Let's Start-ko click ka·atbo, ini ja·mande phone number-ko gapate Send OTP-ko click ka·atbo. Da·ode iano OTP sokbagen, ia OTP-ko iano fill up ka·atbo. Ini ja·mande Verify-ko click ka·ataibo. Ini ja·mande, "Yes, I have voter ID," na·a voter ID number donga ong·ode 1-ko on·atbo, voter ID number dongja ong·ode gnigipako on·atbo ne. Da·ode iano nang·ni voter ID number-ko gapatna gita nanggen ne. Gapatenba ia Fetch Detail-ko click ka·atbo. Click ka·atan ja·mande iano nang·ni record ong·katbagen. Iako ja·mande Proceed-ko click ka·atbo. Proceed-ko click ka·atan ja·mande ia nang·ni detail gimikan iano re·bagen, polling station nang·ni gitcham address gimikan iano nang·ni re·bagen ne. Ini ja·mande Next-ko click ka·atbo. Ini ja·mande iano na·a badia state-ona, badiaona na·a shift ka·na am·enga, iako state-ko select ka·atbo, Meghalaya. Iano aro badia assembly-ona, na·a constituency-ona shift ka·na am·enga, jitna gita am·enga, iako select ka·atbo. Ini ja·mande date of birth-ko select ka·atbo, calendar-oniko. Calendar-ko select ka·atbo ne. Ini ja·mande Select Document, nang·ni birth proof-ko on·na gita nanggen, birth certificate-ko on·na man·gen, Aadhaar card, PAN card, driving license, Indian passport, iako on·na gita man·gen. Aro class mark sheet 5-oni, 10-oniko on·na gita man·gen ne. Ini ja·mande ia Upload-ko click ka·atbo. Upload-ko click ka·atan ja·mande iano direct camera-ba ka·na gita man·gen aro gallery-ko on·na gita man·gen ne. Nike upload ka·atan ja·mande ia Next-ko click ka·atbo. Next-ko click ka·atan ja·mande iano photo-ko upload ka·na gita nanggen. Photo-koba nike apsan dake upload ka·na gita man·gen. Ini ja·mande scroll up ka·atbo. Ini ja·mande mamungko dakna gita nangjawa. Iako na·a nang·ni bimingko iano type ka·bo. Na·a automatically re·bagen. Indiba iakode na·a click ka·atbo regional. Iano Hindi automatically re·bagen. Iano step button. Ini ja·mande na·a disability ong·a ong·ode iako choose ka·atbo, ong·ja ong·ode blank wataibo ne. Ini ja·mande Next. Ini ja·mande na·a relative name-ko on·na gita nanggen iano ne. Relative name, iano relative name-ko on·ani ja·mande. Ini ja·mande iakode indake click ka·ataibo, automatically re·bagen. Ini ja·mande EPIC relative, no, EPIC number-ko iano issue gapatna gita nanggen. Gapatjao mamung ong·jawa, donga ong·ode gapatbo ne. Ini ja·mande relation type na·a father aro mother, husband ong·ode other-ko on·atbo ne. Ini ja·mande Next. Ini ja·mande nang·ni na·a badia address-ona na·a shift ka·na am·enga, iako iano house number-ko na·a gapatbo. Ia detail-ko na·a badia biapona jitbaenga, iani address-ko full-ko gapatbo. Ini ja·mande iano state locality gapatbo, iade automatic de paste ka·e re·bagen. Ini ja·mande village, town, village gapatna gita nanggen. Ia post office, ini ja·mande pin code gapatna gita nanggen. Ini ja·mande type, na city, town, village, iako select ka·na gita nanggen. Ini ja·mande district select ka·na gita nanggen. Ini ja·mande assembly na constituency select ka·na gita nanggen, changsatai. Ini ja·mande na document proof on·na gita nanggen ne, document proof on·na gita nanggen. Ino passbook on·na gita man·gen, gas bill aro electricity bill, water bill, ia gimikko on·na gita man·gen ne. Iarangko ration card-rangko on·na gita na man·gen ne. Ini ja·mande upload ka·man ja·mande next-ko click ka·taibo. Ini ja·mande na·a skango badia songo donga, iani address-ko gimikko na·a detail-ko gapatna gita nanggen ne. Ini house number-rangko na·a gapatna gita nanggen. Skango na·a badia songo badia biapo dongachim, ini locality-ko na·a iano gapatna gita nanggen. Ini ja·mande village-ko gapatna gita nanggen. Ini ja·mande post office, ini ja·mande pin code number-ko gapatna gita nanggen ne. Gapatenba iano next-ko click ka·taibo. Da·ode iano na·a basako badiao basakoni na·a ia songo songdongenga, iako na·a gapatna gita fill up ka·na gita nanggen. Na·a ia da·o save ka·bagipa songo biapono, biapo basakoni badia mai tarikoni na·a dongenga, iako na·a iano dake calendar-ko select ka·na gita nanggen ne. Ini ja·mande iako full stop on·abe ne, full stop on·abe. Ini ja·mande iano place-ko na·a gapatna gita nanggen. Ini ja·mande place-ko gapatan ja·mande iako done-ko click ka·taibo ne. Da·ode iako scroll up ka·bo, ini ja·mande confirm-ko nikgen. Confirm-ko click ka·taibo. Iako screenshot ka·bo, iako copy ka·e rakkibo ne. Screenshot ka·e mena rakkibo iako. Da·ode ong·aigenok, okay. Ini ja·mande ia ka·mao line dingtang explore ingipako nikenga, iako ini ja·mande iano na·simang status of application-ko nikgen, iako click ka·atbo. Ini ja·mande nang·ni copy ka·bagipanko, nang·ni application number-ko paste ka·atbo, ini ja·mande track status click ka·atbo, ini ja·mande ia nikgenok. Da·ode iano submit, BLO appoint ka·gen, ino field verify ka·gen, ini ja·mande accept aro reject ong·gen ne. Accept ong·ode na·a ong·genok, reject ong·ode da·o changsatai ka·na gita nangaigen. Dake na·simang ka·na gita man·gen. Anga ka·donga, na·simang tarina, an·tang tarina gita man·aigenok ne. Sakantikon mitela.